Baik, assalamualaikum teman-teman semua. Jumpa lagi di channel kami Jagat Baik. Pada kesempatan kali ini kita kedatangan tamu, yaitu merakit sepeda gravel di Darman Friend dari brand Musuh. Jadi ya, baik kita lihat speknya seperti apa. Ya, Musuh. Jadi ya teman-teman ya, Musuh 730 GVL. Untuk korek ini berbahan karbon ini ya, udah lumayan ringan nih, keren juga nih, A9 TA 12. Dan untuk yang lainnya ini headset juga udah dapat. Terus untuk BB button bracket dia menggunakan BB press fit, dan as belakang TA juga. Untuk kaliper menggunakan flat mount ya. Di sini juga sudah dapat seat clamp. Dan untuk tinggi frame, ukuran frame-nya size 43. Ini sesuai tinggi badan ownernya ya, sekitar 160 atau 160 lebih dikit lah, 162 ada 3. Untuk frame-nya berbahan aluminium 7005. Untuk spare part lainnya spare part kita menggunakan, yaitu kita mengambil dari ini dari sepeda mini velo ya teman-teman semua ya, terutama untuk group set dan brake set. Di LD menggunakan Sura, sprocket Shimano 1136, FD Claris, crank Claris. Terus ini drifter pakai Shimano Sora ya teman-teman. Ini brake set menggunakan apa nih, Promax. Oke, itu aja teman-teman semua ya. Dan ada beberapa part tambahan lagi yang dikarenakan ada beberapa part yang tidak kompatibel untuk dipasang di frame Musuh. Apa aja, ini dia part tambahannya. Ini part tambahannya ada di sini. Ini untuk BB ya, BB menggunakan press fit. Dan ini adaptor dari Postmon ke flat mount. Ini jadi tidak usah beli kaliper yang flat mount, jadi kaliper tetap pakai Postmon dengan memakai adaptor ini, adaptor dari Postmon ke flat mount. Dan kebetulan ini beli dua pasang ya teman-teman ya. Ini untuk rotor yang 160 dan ini untuk rotor yang 140 dari belakang. Dan di sini juga ada clamp FD beson ya. Terus ini ada inner kabel buat brake ya, dan juga ada housing buat brake juga, dan ada bar tab. Dan untuk selanjutnya yaitu blizzard di sini menggunakan NTT dengan ban luar pakai Continental Green Sport Race. Nah, itu teman-teman semua ya, udah cek semua. Oke, baik teman-teman semua, kita di ulasan dari frame dan spare part yang akan dipakai. Dan sekarang kita lanjut bongkar part dan kita bersihkan.